Pa čeri draga, pa ti još ne spavaš. Nein, ich hab glaub Fieber. Hajde, vidi babo, hajde. Okay. Pa dušo draga, pa stvarno imaš temperaturu. Hab ich doch gesagt, Babo. Sad će baba tebi lijepo napraviti čaj, stavim ti lijepo obloge da izvučemo tu temperaturu. Ma ne dam te nikom. Danke, Babo. Evo ga. Tako, noge nek se lijepo griju. Danke, Babo. Pi taj čaj čeri draga, da ozdraviš. Babo, du kümmerst dich jedes Mal um mich, wenn's mir nicht gut geht. Dušo draga, kad tebi nije dobro i meni nije. Wenn ich gesund werde, kümmere ich mich auch um dich, Babo, okay? Ma ne moraš ti čeri draga, dok ja mogu na svoje noge, ništa se ti ne sikiraj. A kad babo ostari, to je nešto drugo. Ja, wenn du alt wirst, dann werde ich mich noch mehr um dich kümmern, Babo. Čeri, iz tvojih usta u Božji uši, da Bog da hoće biti tako. Du warst für mich da und so werde ich für dich da sein, Babo. Ti gledaj čeri draga za tvoju djecu, tvog muža, da lijepo se slažete i sve. A pusti babu kraju. Ich werde, Babo, für dich immer da sein. Und irgendwann wirst du bei uns leben, dann kann ich jeden Tag um dich schauen. Ne, dušo, babo neće nikom biti teret. Babo, das sehen wir dann noch. Ne daj Bože samo patnja, hajde popitaj čaj, ljubite babo, dođu. Ja, Babo, ich trinke ihn und danke nochmal. Eto, dragi moji, ovaj snimak sam uradio ekstra za djecu, jer ipak smo i mi za njih bili tu. Nema veze jer su bili bolesni ili zdravi. A možda ćemo i mi zaslužiti od njih u stare dane da su i oni za nas tu. Eto, ljubi vas, vaš Haj Babo.